Bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing, anai tơ kơmơi kiăng ră ruai. Ră anai arăng tui duah, tui kơsem. Rĭm tơpul, rĭm anih ană ƀôn sang ta yua hăng tơlơi đaŏ. Laih dơ̆ng arăng phat kơđi mă bruă yua hăng tơlơi phiăn. Yua anŭn anai lu ayŏng adơi met wa ta hmâo lĕ, yua hơget lĕ Mi dŏ pơdrŏng hrơi, dŏ pơtai blan. Dŏ lăng kơ Yuan ngă sat kơ ană ƀôn sang, ƀôn Đêga, kơ ta pô. Yua anŭn tơlơi anai abih bang met wa ah, arăng mă bruă kiăng đeh dră, ƀu djơ̆ arăng mă bruă kiăng tui tơlơi kơsung kơtang ôh. Yua anŭn ră anai ta ƀuh met wa. Rĭm ñu nao, Nguyễn Xuân Phúc nao hlâo mă mơ̆ng rơnŭk hlâo dih anŭn, Lê Khả Phiêu. Rơnŭk Lê Khả Phiêu đưm dih lĕ, ñu pơdah ñu tŭ ư brơi kơ ană mơ̆ng tơña ta, rơngai tơlơi đaŏ. Tui hlơi tơlơi đaŏ ñu lĕ. Yua anŭn. Anŭn anai abih bang brơi ta ƀuh klă met wa. Anŭn brơi ta ƀuh klă, abih bang hơdră. Lê Khả Phiêu anŭn tŭ ư brơi, lĕ kiăng ta ƀu tlôn lĕ dơ̆ng. Nguyễn Văn Triết. Nguyễn Văn Thiệu hlâo, mơi dơ̆ng, Trần Đức Lương, Trần Đức Lương nŏng Đức Mạnh. Mă mơ̆ng sơkai Trần Đức Lương dua anŭn ñu nŏng Đức Mạnh anai yơh. Ană ƀôn sang ƀing tơpul ñu hil nač. Laih dơ̆ng ƀuah tơgơ̆, yua tŭ ư brơi hăng tơlơi đaŏ. Laih dơ̆ng phrâo anai dơ̆ng hiư̆m pă. Phrâo dơ̆ng Trần Đại Quang. Trần Đại Quang tŭ ư hĭ hiư̆m pă. Nao djai hĭ. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh abih bang truh rơnŭk kơ ñu hơnai dơ̆ng hiư̆m hlơi pă hơnai. Ñu dŏ yư đảng kơ ñu anŭn yơh. Akŏ phŭn akha ñu anŭn lĕ hiư̆m pă. Nguyễn Phú Trọng. Kiăng ta ƀu tlôn dơ̆ng. Nguyễn Xuân Phúc, ông Tô Lâm, tơ ñu hơnai. Đầu sỏ ñu anai anŭn. Yua anŭn ră anai ñu git kơ djă đảng kơ ñu anai yơh. Anŭn anai sơkai Nguyễn Phú Trọng ñu lĕ hiam biă ñu lĕ. Kiăng ta rơngiă lŏn ala, ta rơngiă đảng ta pô. Yua hơget ñu lĕ anŭn. Đảng lĕ ñu ƀu dưi lui ôh. Tơdah lui đảng ñu lĕ. Hiư̆m pă. Ñu rơngiă kơnuih. Ƀơi kơnuih pô mă bruă tơpul kơ ñu pô, laih dơ̆ng hăng Trung Quốc. Trung Quốc tơ ñu lĕ hăng sa pran sa jua đôč. Anŭn tơlơi đaŏ anŭn ƀu djơ̆ riêng kơ kơnơ̆ng Đảng Cộng sản Việt Nam ôh, ngă sat tơlơi đaŏ wơ̆t kơ Trung Quốc ñu sa đôč. Trung Quốc ih thâo, tơlơi čăm piêng ngă sat. Ƀơi anih Tân Cương, Tây Tạng. Ih lăng, ta ih lăng tui duah hla pŏk, ñu iâu Trung Quốc anŭn lĕ, ƀơ̆ng thông tin. Tơlơi pơhing grăp hrơi. Trung Quốc lĕ ƀu hmâo tơlơi đaŏ ôh, kơnơ̆ng tŭ Phật đơi ñu tŭ yua, rơngiao tơlơi đaŏ pơkŏn ñu tŭ yua ôh. Laih dơ̆ng ñu phân biệt chủng tộc chia rẽ mơ̆ ñu tơ ñu. Laih dơ̆ng ñu pơdah ră anai hiư̆m pă, ih ƀuh mơ̆. Mă rup sơkai Tập Cận Bình, yơr dlông hloh kơ rup Kiao Pơkăl. Ih ƀuh ñu ngă. Tui hơnai sơkai Nguyễn Phú Trọng hơnai lĕ, đất nước Việt Nam hơnai ƀu hmâo pha ria lơi. Ñu kiăng kơkuh kơ rup Hồ Chí Minh ñu pô đôč. Kơkuh kơ đảng kơ ñu pô, ƀu djơ̆ kơkuh kơ Ơi Adai ôh. Yua anŭn răm lăm hrơi kơmơi kơ pơdah kơ anai lĕ mơnuih Khmer. Tơdah ih kiăng thâo kâo brơi ih hmư̆ asăp biă, tơlơi răk anai lĕ. Lu met wa. Bị công an huyện bắt giam với tội danh lợi dụng các quyền tự do, dân chủ xâm phạm đến lợi ích của nhà nước, tổ chức, cá nhân. Theo đó, công an Trà Vinh cáo buộc ông Riêng xúc phạm chân dung lãnh tụ do ông đăng tải hình ảnh chân dung của Hồ Chí Minh đã bị chỉnh sửa. Anŭn anai ƀuh yơh. Tơlơi anai lĕ, sơkai ông Thach Răn Lin. Ñu lĕ sa čô mơnuih bản địa Khmer ở xã Kim Sơn, huyện Trà Cú, tỉnh Trà Vinh. Hôm ngày 21 tháng 8 vừa qua đã bị công an huyện bắt giam với tội danh lợi dụng các quyền tự do, dân chủ xâm phạm đến lợi ích của nhà nước, tổ chức, cá nhân. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn ñu pơdah anŭn lĕ hăng tơlơi ñu lĕ sơkai anai lĕ soh tơlơi phiăn. Laih dơ̆ng mă bruă ƀu djơ̆ hăng tơpul kơ ñu amăng lŏn čar tŭ ư ôh. Laih mă gơ̆, pơrŭng gơ̆. Laih dơ̆ng ñu lĕ theo đó ông Cần Trà Vinh cáo buộc ông Rin xúc phạm chân dung của lãnh tụ do ông đăng tải hình ảnh chân dung của Hồ Chí Minh đã bị chỉnh sửa, có tính chất xúc phạm lãnh tụ. Hlơi mă djơ̆ rup Hồ Chí Minh ƀu hmâo ngă kơt ôh kơnơ̆ng chỉnh sửa ƀôdah hiư̆m pă anai chỉnh sửa rup Hồ Chí Minh anŭn lĕ. Ih mă rup anŭn ƀôdah ih ñă dlông ƀiă mơta ñu hă, ƀôdah ih ƀơ̆t hĭ tơkai ñu hă, ƀôdah ih hack hĭ rup anŭn. Anŭn ñu yua, ih ƀu hmâo hack ôh, ih kơnơ̆ng wai thêm tlôn, ƀơ̆t tlôn đôč, ih čih thêm tlôn đôč. Ñu lĕ ñu yua chỉnh sửa lĕ anŭn. Ih ăt dŏ sang krư̆ mơ̆n. Kiăng đĭ ƀơ̆t tlôn anai dơ̆ng, theo tìm hiểu của chúng tôi trên Facebook, Tachrin có đăng một ảnh đồng, trong đó có gương mặt của một người đàn ông lớn tuổi được người ta cho là Hồ Chí Minh. Ih ƀuh yơh. Gương mặt này tự nhiên dạng tạo dạng giống như ông Hồ. Sau đó vẽ lên hình sau. Tui ta ƀuh hăng tơlơi anai sơkơi anŭn lĕ, gơ̆ pô anŭn lĕ, ƀu hmâo ngă sat kơt ôh. Gơ̆ wai rup, ƀu djơ̆ mơsĕ, wai rup Hồ Chí Minh, rup mơsĕ đôč, laih dơ̆ng tơm rup hmâo čư̆ pơtlôn, laih dơ̆ng hmâo sang tơ̆ mơ̆n. Yua anŭn lĕ xúc phạm lãnh tụ tơ gơ̆, lãnh tụ tơ ñu. Yua anŭn anai mă sơkơi anai čăm piêng lu prăp kăn dơ̆ng. Či ƀai ñu lĕ bình đẳng anŭn. Či ƀai dân chủ ñu. Či ƀai. Tui tơdah ñu kơnuk kơna cộng sản anŭn lĕ, ñu hmâo sa mơta tui ta ƀuh lĕ, ta ƀuh hiư̆m pă ta ƀuh ră anai. Ră anai ñu ƀu hmâo lăng ôh tui kơ čar arăng. Čar arăng ih ƀuh čar Mi, ƀôdah tổng thống Donald Trump, ƀôdah tổng thống Joe Biden, ƀôdah tổng thống George Bush, ƀôdah tổng thống Obama. Arăng lŏn čar arăng lĕ, arăng có quyền, ană plơi ñu có quyền. Djơ̆ lĕ bơni, ƀu djơ̆ arăng ñi kơ thê arăng wai rup, mơsĕ rup akŏ kra, hmâo mơ̆n akŏ asâo, hmâo mơ̆n arăng ngă rup. Ƀu, samơ̆ tơlơi anŭn arăng ƀu lăng yôm ôh. Chủ yếu tơlơi pui ƀơ̆ng anai arăng yôm. Tơlơi mă prăk djơ̆ anai arăng yôm. Pơ anai kơnơ̆ng hyu wai, ƀu djơ̆ wai rup Hồ Chí Minh lắm mơ̆, wai rup pô mơkăn mơ̆, sa pưh Hồ Chí Minh đôč. Samơ̆ anŭn mă krư̆ anai čăm piêng kơ lum ta. Hiư̆m pă lĕ tơlơi anai tơlăng. Ñu hmâo mơ̆, tui ñu ƀuăn krong hă arăng jơlĕ, tự do dân chủ, tự do nhân quyền. Mọi người sinh ra đều có tự do mà, bình đẳng mà. Anŭn anai mĕt wa. Kơ tơlơi anai brơi tơlăng pơñen ƀuh klă. Yua anŭn arăng ta tui duah tui sem tơ ñu arăng ta tơm kơ prăk ƀu djơ̆ Mi ƀu hmâo hrơi mông arăng kiăng pơtaih hrơi ñu. Mi tŭ lăng pih păng prăk. Mi ƀu kiăng pơtlưh trŭn tơkai tơngan ñu pô ôh, ngă kơ cộng sản kơ ñu pô. Đảng đảng kơ ñu pô mơ̆n. Mơ̆ng anai pơ anăp ih krăp lăng Trung Quốc tơ ñu. Ih ƀuh. Hơnai ñu ƀuh kơdŭn đuaĭ mơ̆ng Trung Quốc, Trung Quốc hơnai đảo Hoàng Sa Trường Sa hơnai xâm lược Trung Quốc hmâo laih. Mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng, Tứ Xuyên, truh pơ anih Tây Ninh, ăt Trung Quốc xâm lăng mơ̆n. Ih ƀuh, xâm lược pih. Anŭn anai ñu lĕ hă, anŭn tui hơnai lĕ kơnơ̆ng ƀing ană plơi pla đôč yơh ngă hil kơ Trung Quốc, lĕ ƀing kơ đầu sỏ cộng sản kơ ñu pô lĕ. Trong đảng nội bộ kơ ñu pô lĕ, ƀu hmâo. Ñu hŏk mơak Trung Quốc mŭt tơ ñu. Lŏn ala kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña ta pô ñu sĭ pih Trung Quốc. Hơnai công ty kông Trung Quốc pơ anai hơnai hiư̆m pă. Pơ Bình Dương, Đồng Nai, Xuân Phước hơnai thất nghiệp. Yua hơget? Yua ñu rŭng răng tơ ñu hiư̆m pă lĕ phương hướng Trung Quốc sẽ ngă kơ lŏn čar Việt Nam. Yua anŭn ta ƀuh lu mơta tơlơi truh lŏn čar Việt Nam hơnai mơ̆ng anai pơ anăp lĕ ñu rŭng răng tơ ñu pô. Anŭn kâo brơi kâo răk ƀiă kơ tơlơi anai. Brơi ih hmư̆ tơlơi phiăn kơ ƀing kơnuk kơna Yuan anai. Tải hình ảnh này là nhằm tuyên truyền, xuyên tạc sai về lịch sử vùng đất Tây Nam Bộ. Ông Thạch Rin, 61 tuổi, là một tín hữu Tin Lành thuộc Giáo hội Cơ đốc Phục Lâm Việt Nam. Ih ƀuh yơh. Sơkơi anai tơlơi đaŏ anai lĕ. Tơlơi đaŏ Phục Lâm. Truyền giáo Việt Nam, Việt Nam mơ̆n. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ. Kơ tơlơi anai ăt tơ ñu hil mơ̆n. Ta mĭn lĕ tơlơi đaŏ anai lĕ ƀu hmâo soh ôh, yua hơget lĕ. Tơlơi đaŏ lĕ jing ñu tŭ ơ laih. Yua hiư̆m pă lĕ anai tơ ñu ngă sat mơ̆n kơ tơlơi anai. Sơkơi anai lĕ ñu hmâo hĭ ông Thạch Rin, 61 tuổi laih, là một tín hữu Tin Lành thuộc Giáo hội Cơ đốc Phục Lâm Việt Nam, thường có các hoạt động thiện nguyện trong cộng đồng người Khmer Krom ở Trà Vinh. Hồi tháng 7 2021 vừa qua, ông Karin cũng đã bị công an huyện bắt giữ, chiếm lấy điện thoại và ba chiếc áo thun. Trong đó có một chiếc áo dài. Phát hiện số tiền ông, Cộng sản cũng bắt giữ, cho nên ông đã gửi đơn đến Liên Hợp Quốc mà Việt Nam đã hăm dọa gia đình ông, sau đó thu tài sản của ông. Ih ƀuh. Tui ta ƀuh tơlơi sơkơi anai kơnơ̆ng ruă ruai tơlơi đaŏ ñu brơi laih, ñu tŭ ư brơi laih. Yua hiư̆m pă lĕ, ăt tŭ mă hĭ điện thoại gơ̆, mă sum ao gơ̆, anŭn anai sơkơi anai lĕ, hmâo pơdah đĭ. Pô arăng čăt tơngao. Arăng tui kơsem tui duah tih bang bruă arăng ƀuah tơ ñu soh tơlơi phiăn ană mơnuih. Tui hăng ñu lĕ kơnuk kơna Việt Nam ƀu hmâo soh tơlơi phiăn ană mơnuih ôh. Hmâo tơlơi rơngai laih tự do tôn giáo, tự do nhân quyền, tự do thông tin, tự do báo chí ñu lĕ. Tơlơi pơhiăp ñu ƀu lĕ tah. Samơ̆ ră anai hrơi anai arăng tŭ ƀuh arăng tuai sem lăng lĕ. Kơnuk kơna Việt Nam arăng dưm danh sách hla pŏk ču laih. Yuan pia danh sách đen, CPC. Yua anŭn ayŏng adơi ah, abih bang kơ tơlơi anai hlâo abih mông laih, kâo pap ñe kơ mơi hmâo mơnit mông ƀơi pơdŏng đĭ, hăng tơlơi ruai arăng kơñăm mă bruă hrơi anai blan anai mơnit mơnăp. Arăng ƀu hmâo pơtrŭn sa mơta tơlơi kơt ôh. Ră anai kơnơ̆ng Mi, wơ̆t thế giới arăng tŭ ư. Dăng ƀôn sang kơ ñu pô, dăng đảng kơ ñu pô, pơtlưh dăng kơ ñu pô, ƀu hmâo pô hlơi ôh pơtlưh tŭ. Tơlơi cứu, tơlơi pơtlaih kơ ană ƀôn sang. Ngă, laih dơ̆ng čar arăng či tŭ jum. Yua anŭn. Huĭ ƀing ih tŭ đing, prin arăng blah, prin arăng ngă arăng hmâo blah ôh ayŏng adơi. Ñu kơnơ̆ng djai kơ ñu pô, djai yua mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, djai yua kơ đảng kơ ñu pô đôč. Pô anai hlơi tui duah sem.